Бэйэм ордук кэнники кэмҥэ биһиги биир дойдулаахтарбыт Сэмэн Хопрун Данилов, Афанасий Осипов үлэлэрин-хамнастарын чинчийдим, билистим. Оннуттан олох бэйэм толору сөбүлэһэбин. Кинилэр хаамай сүрүн этиилэрэ, сүрүн ыаллара-соруктара бу киһи бэйэтин олоҕун кэнниттэн туох эрэ үйэлээҕи, хаһан даҕаны умнуллубаты, Хаамай сүрүнэ бу кини суолун хаалларыахтаах диэн. Сүүһүнэн да, тыһыынчаннан да сыллар аастахтарына, ким баҕарар көрөн, холоро бу маннык киһи олорбут эбит, маннык үтүөнү оҥорбут эбит, маннык үйэлээҕи оҥорбут эбит, онтон биһиги туһанныбыт, бу олус наадалаах диэн этэллэрэ, холоро билигин хас биирдии киһи сүрэҕэр-быарыгар дириҥник уонна чахчы итэҕэтиилээхтик киириэхтээх диэн мин саныыбын. Бүгүҥҥү биэриим сүрүн дьоруойа Саха Өрөспүүбүлүкэтин култууратын үтүөлээх үлэһитэ, суруналыыстыка эйгэтигэр Кыһыл көмүс бөрүө Саха Өрөспүүбүлүкэтин судаарыстыбаннай бириэмийэ лауреата, Горнай улууһун бочуоттаах олохтооҕо, улуус хаһыатын 32 сыл сатабыллаахтык салайбыт сытыы бөрүөлээх аҕа кэллиэгэбит, бэтэрээн суруналыыс Баһылай Дьыыс Алексеев буолар. Кини Горнай улууһун Солоҕон Силээниттэн төрүттээх холкуостаахтар дьиэ кэргэннэригэр күн сирин көрбүтэ. Ол саҕанааҕы кэм оҕо дьылҕатынан үлэни өрө тутан улааппыта. Оскуолаҕа үөрэнэр сылларыгар Уус-уран самодеятельноска, суотка, спортка үгүс ситиһиилэрдээҕэ. Улаатан устудьуоннуур сылларыгар университет иһинэн тэриллибит өрөспүүбүлүкэтээҕи фестиваллар элбэх төгүллээх лауреата, Сэргэлээх уоттара ансаамбыл талааннаах кыттыылааҕа. Бу кини айар уонна общественнай үлэҕэ тардыһар кэскилин туоһута буолбута. Баһылай Дьыыс олох киэҥ суолугар үктэнэн сопхуоска биригэдьииринэн, ЫБЛСКС райкомун сэкирэтээринэн, Горнай сопхуос рабочкомун бэрэссэдээтэлинэн, Горнай сопхуос паркомун сэкирэтээринэн, райисполком тэрийэр отделын салаатын сэбиэдиссэйинэн, ССКП райкомун пропагандаҕа салаатын сэбиэдиссэйинэн ситиһиилээхтик үлэлээбитэ. Ол кэннэ 88 сыллаахха Горнай улууһун Үлэ күүһэ хаһыатын кылаабынай эрэдээктэринэн ананан айымньылаахтык үлэтин саҕалаабыта. Мин оттон бу олоҕум устатыгар хаамай ордук табыллан бэчээт эйгэтигэр үлэлээтим. Ол курдук бу Үлэ күүһэ хаһыат кылаабынай редакторынан 1988 сылтан 32 сыл устата үлэлээн-хамнаан кэлбитим. Оннуттан ханнык даҕаны инники үлэлээбит үлэлэрбинээҕэр бу үлэҕэ бэчээт эйгэтигэр элбэх үйэлээҕи оҥордум диэнтэн мин бэйэм сыаналыыбын. Баһылай Дьыс эрэдээктэрдиир кэмигэр Үлэ күүһэ хаһыат саамай элбэх ааҕааччылааҕынан биллэрэ. Хаһыат үс төгүл бүтүн Россиятааҕы фестивалларга лауреат үрдүк аатын сүкпүтэ. Нэһилиэнньэ урут да билигин да редакция таһаарар үлэлэрин олус сэҥээрэр. Хайа баҕарар тэрилтэ кэрдии-сайдыы кэмнэрин ааһарын курдук айымньылаах коллектив ааҕааччытын кэрэхсэбилин күүһүрдэр соруктаах саҥаны-сонуну толкуйдуурга дьулуһара, материальнай-техническэй база хаҥатыытыгар күүскэ ылсан үлэлээбитэ. Маныаха таһаарыылаах салайааччы, бэриниилээх үлэһиттэрэ сүрүн тирэх буолаллара. Кини редактор быһыытынан сүрдээх киэҥ көрүүлээх, толкуйдаах, инникини көрөр, солун идеялардаах этэ. Ол курдук биһиги бастыыр сылларбытыгар үлэлиирбитигэр үс саҥа үлэһити сүбэлээн-амалаан, такайан бу сурук бичик үлэтигэр уһуйбута. Ол кэнниттэн кини бу хаһыаты эрэ таһаарынан муҥурдаммакка сылтан сыл аайы сонун идеялары киллэрэр этэ. 1993 сыллаахха Айхал диэн маҕаһыын арынан онно Били үлэлиир редакция үлэһиттэрэ үлэлиир кэмнэригэр олорор условияларын тупсараары оннук маҕаһыыны арыйан үлэлэппитэ. Ити кэнниттэн кини бэйэтэ толкуйдаан бу атын эргэ дьиэ олорор этибит, ону 94 сыллаахха кини саҥа хонтуора дьиэтин туттаран алтынньы ыйга үөрэн-көтөн ити саҥа хонтуора үлэлии киирбиппит. Өрөспүүбүлүкэҕэ биир бастакынан Горнай улууһугар Үлэ күүһэ хаһыат олох сайдыытын хаамыытынан офсет бэчээттиир массыыналан үлэлэрин хабаана кэҥээбитэ. Ол курдук кинигэ, халандаар бэчээттиир кыахтаммыттара. Типография редакцияҕа холбоһуутугар Баһылай Дьыс улахан өҥөлөөх. Кини халайыытынан холобур биһи хаҥа офсет массыына ылбыппыт, икки массыынаны. Хаан бастаан холобур ити офсет массыыналан бараммыт, онно халандаар бэчээттээбиппит. Онтон кинигэлэри ити кыра альманах, библиотечкалары, журналлары, онтон дальше улахан кинигэлэри алҕаан Баһылай дьүс редакциялаан, көннөрөн идеятынан барыта бэчээттэнэн таххар буолбута. Холобур, уже бу балар үлэлээн бүтэн хааллахтара дии, ону Баһылай дьүс идеятынан бу таһырдьа халлаан анныгар диэн холобур массыыналары таһаартаан манна музей кэлбит дьоннор көрөллөрүгэр онно таһааран уурталаабыт. Дьон төһө сэҥээрэр? Дьон сэҥээрэр, дьаллар аһа. Дьаххай. Холобур, республика үрдүгэр диэххэ хаамай бастакы уонна биһиэхэ эрэ баар быһалаах. Баһылай дьыс айымньылаах салайыытынан общественнай корреспонденнары кытта үлэ күүһүрдүллүбүтэ. Улуус бары нэһилиэктэригэр тутатына сонуннарын үллэстэн, кэлин бэйэлэрэ туспа кинигэлээх суруйааччы буола үүммүттэрэ. Кэнники олох үчүгэйдик общественнай корреспонденнары кытта бигэ туруктаахтык уонна кинилэри сүбэлээн-амалаан суруйарга үөрэрдэргэ, ону тэҥэ кинилэр хас биирдии ыстатыйаларын сыныйан үөрэтэр уонна ким ханна талааннааҕынан көрөн сүбэлиир-амалыыр этэ. Биһиги общественнай корреспонденнарбыт бу хаһыакка саамай сүрүн көмөлөһөөччүлэрбит, сойбот сонуну биэрээччилэр кинилэр буолаллар. Үчүгэйдик суруйар, талааннаах дьоннору көрөн кинигэ таһааралларыгар Огонек сурунаал холуора библиотечкалаах этэ. Ол курдук үлэ күүһэ хаһыат бэйэтэ бу альманах таһаарар буолбута библиотечка. Онно айар үлэһиттэрбит биһиги бэйэбит үлэһиттэрбитин угуйбута, кинилэр кинигэлэрэ тахсытылаан барбыттара. Бу курдук Баһылай Дьыс сонун толкуйунан редакция кинигэ суруйан хомуйан таһаартарыынан дьаныардаахтык ылсан барбыта. 1995 сылтан чөһөрүннээн хаҕалаан биһиги кинигэ таһаарыытынан дьарыктаммыппыт. Урукку өттүгэр буоллаҕына улуустар ханнык даҕаны улуус оҕолору тэ кинигэ таһаарыытынан иҥин дьарыктанар кыаҕа суох курдук этэ. Онтон бу арый көҥүл олох кэлэн ким баҕарар холобур кинигэ таһаарыан сөптөөх диэн оннук балаһыанньа үөскээбитигэр биһи хаһыаппыт аан бастакыннан ити Олоҕоон диэн кинигэни таһаарбыппыт нэһилиэктэр тустарынан хуруйуу ол ити кинигэттэн ыла хаҕаламмыта диэн биллиилээх топонимист Багдарыгын Хүлбэ уонна Саха СССР Верховнай Советын Президиумун председателинэн үлэлээбит Александра Яковлевна Овчинникова бу маннык кинигэлэри Саха иһин үрдүнэн нэһилиэктэр бары таһаарыаххайыҥ диэн ыҥырыы курдук гына хаһыакка суруйталаабыттара. Ол онтон ыла дьэ биһиги ол аҥардас нэһилиэк эрэ киэнэ буолбакка тэрилтэлэр киэннэрин таһааран ол кэнниттэн биирдиилээн чулуу дьоммут туһунан, дьиэ кэргэн туһунан таһааран таһаарабыт. Онно мин бэйэм оттон төһө кыалларынан дьону-сэргэни өйөөн, нэһилиэктэргэ сылдьан агитациялаан, барыта 271 кинигэҕэ редакторынан үлэлээбит эбиппин уонна бэчээккэ бэлэмнээн аҥардас бу үлэ күүһүн редакциятынан эрэ буолбакка Саха сирин типографияларыгар уонна Россия киин сирдэригэр эмиэ оҥоһуллан таххан дьон-сэргэ улахан биһирэбилин ыллылар диэн мин этэбин уонна бу маннык холобура улахан кинигэлэри билигин хайа баҕарарыттан биһиги кэлэктииппит оҥорор кыахтанна уонна бу чахчы маннык кинигэни таһаарыы улахан туһалаах үйэлээх үлэ буолар диэн дьон-сэргэ өйдөөтө уонна ити үлэ билигин олох туох даҕаны тохтоло суох бара турар. Ол үрдээх миэхэ үөрүүлээх диэн этиэхпин баҕарабын. Ханнык баҕара сир-дойду бэйэтин историятынан, культуратынан, фольклорунан сураҕырар, аатырар. Ону үөрэтээччи, чинчийээччи, тарҕатааччы, үйэтитээччи киһиннэн биһиэхэ горнайдарга ытыктыыр, маанылыыр, олус убаастыыр киһибит Баһылай Ылдьыыс Алексеев буолар. Ол курдук Баһылай Ылдьыыс олус киэн хабааннаах, өрүттээх үлэтин үйэлээх үйэлээҕи оҥорор үлэтиттэн биири ахтар буоллахха, Хаамай, конечно, олох улахан Баһылай Ылдьыыс өҥөтө, олох суоруллубат үрдүк өҥөтө кини биһиги Горнай улууһун кинигэтин ити республика улуустара диэн сиэрийэҕэ наһаа үчүгэй Горнай улууһун кинигэтин хайҕаабыттара хай бу кинигэни олох бэйэтэ кини тутан-хабан барытын оҥорон таһаарбыт таһаарбыта. Ону бу кинигэни таһаарарыгар өйдүүбүн ээ бииргэ үллэспиппит Баһылай Ылдьыыс архивтарга докумуон бөҕөнү бүтүннүүтүн элбэх баҕайы докумуоннары булаттаан элбэх баҕайы бу испииһэгинэн эрэ кини например муҥурдаммакка хас биирдии киһи бу тугу үлэлээбитэ кини үлэтин хамнаһа кини үтүөтэ туохха сытарын кини хаартыскатын барытын булларар этэ оннук курдук кини олох наһаа кыһамньылаахтык ити кинигэлэргэ маны таһынан хас нэһилиэк бу улууспут тоҕус нэһилиэгин кинигэтин бүс бүтүннүүтүн Манна Баһылай Ылдьыыс оҥорбута, редактордаабыта. Аҥардас редактордыыр эрэ буолбатах, хас биирдии кинигэни кини бэйэтэ бииргэ оҥорсубута. Суруналыыһы төрөөбүт дойдуга бэриниитинэн ураты көрүүтэ, сайдыыга ситиһиигэ дьулуура аатын ааттатар. Баһылай Дьыс хайа да улууска суох ситиһиини ситимниир чыпчаал дириҥ суолталаах бырайыага кини аатын үйэлэргэ ааттатыа. Конной ууһа үлэһит бөҕө дьоннордоох буолла. Биллиилээх киһи бөҕөлөөх. Дьоллор ааттарын үйэтитиигэ бу Чыпчаал диэн кинигэни аҕалаабыт. Бу ханна даҕаны саха иһигэр эрэ буолбакка, атын даҕаны регионнарга хуок хамсааһын этэ. Ол аата сыл устата Горнайга бары хайысхаларга, үлэ бары хайысхатыгар спорка, үөрэххэ чыпчаал ситиһиилэр бэлиэтэммиттэрэ. Ол дьон хаартыскалара уонна үлэлэрин сүнньэ. Бу үчүгэй буолбатах да. Оннук кини бу редакция оннук 24 сыл устата. Ол аата холобур ол чыпчаалы барытын мустахпына бу бу сылларга улуус үлэтэ хамнаһа олох олох чаҕылхайдык туохтаан кэлэр. Бииргэ үлэлээбит редактордарбын хас биирдиилэрин мин олох ааҕа билэбин уонна кинилэргэ сүрдээх ытыктабыллаахтык сыһыаннаабын. Ол иһин онтон буоллаҕына иһин биир бу Баһылай Инжис Алексеевы Чыпчаал Баһылай. Чыпчаал Баһылай диэни Чыпчаал диэн ааты мин иҥэрбит буолуохтаахпын. Били Чыпчаал кинигэ, Чыпчаал кинигэ диэн буолла онтон хайдах этэ бастаан көр курдук этэ билииммин кинини Чыпчаалтан санааттааҕа. Горнайдар бу туохха духовность чааһыгар үрдээх билиилээх дьоннордооххут. Эмэн Сопрун Даниловтар, Афанасий Осипов, Сааба Тарасов, аны ким Августина Филиппова, академик Баһылай Филиппев. Мин хайда эрэ бу Василий Алексеевич, Василий Ильич Алексеевы доҕорбун Чыпчаал Баһылайы кинилэргэ ханылыы көрөбүн. Улахан туруу үлэһит киһи. Мин итини олох олох чорботон туран бэлиэтиибин. Биллэн турар, ол кыра хамнас хамнаһы ыла-ыла атын атынынан дьарыктаммакка сылдьыахха сөп этэ буоллаҕа. Уох баалайга ол олох сыһыана уох ханан да сыстыбатах бу дойдум туһа диэн кинилэр ааттарын үйэтитиэххэ диэн уонна олох туга диэн сурукка киирдэҕинэ ол хаһан да бүппэт. Онтон Баһылай Дьиэс 32 сыл устата редактордар наһаа далааһыннаах уонна ис хоһоонноох уонна кэскиллээх үлэни оҥорон хаалларда диэн этэбин. Икки сыллааҕыта Үлэ күүһэ хаһыат редакцията 75 сыллаах үбүлүөйүн бэлиэтиир үөрүүлээх тэрээһинин сэргэ билиҥҥи кэллэктиип Баһылай Дьыыс саҕалаабыт бэчээт түмэлин саҥалыы тыыннаан арыйбыттара. Манна Саха сиригэр полиграфия сайдыытын көрдөрөр тэриллэр барыта кэриэтэ киирдэ. Уопсайа күүстэн тахса хаартыскаҕа түһэрэр аппарааты Республика Россия араас муннуктарыттан мунньулунна. Ыраахтан-чугастан Горнайга кэлбит ыалдьыттар хайаан да кэрэхсээн ааһар миэстэлэринэн буолла. Музей экспонаттарын биһиги ааммыҥнай хаһыат бион сылыгар анааммыт 104 аппараты мин бэйэм личнэй коллекциябыттан булан туруорбуппут. Араас улуустарынан биһиги кэрийэ дьонуттан гастрокуту кэрийэ дьибиппит. Дьонтон син аҕыйах аппараты булуммуппут. Ордук элбэх аппаратыттан Амматтан булбуппут уонна Нам улууттан булбуппут. Онно сүрүннээн редактор редактордары кытта үлэлэһэммит кинилэр көмөлөрүнэн бэйэлэрин сыаннай туохтарын бэлэхтэрин биһиэхэ утары ууммуттара. Түмэлгэ улуус республика биллэр дьонун хаартыскаларын аппарааттарын туттубут ручкаларын көрүөххэ сөп. Хаартыскалар аппарааттарын сэргэ суруналыыс күннээҕи туттар мала, ручка бу кэмҥэ эмиэ балай да элбэх мунньулунна. Манна Саха Республикатын народнай поэта Савва Иванович Тарасов туттубут аппараата, ручката, бастакы президеми Михаил Ефимович Николаев ручката эмиэ бу түмэлгэ көрдөрүүгэ тураллар. Ручкабыт туга эмиэ хаҥаан иһэр. Барыта музейа 800 тыһыынчаҕа чугаһаттыбыт быһыла ручкабытын. Дьоннор кэлин кинилэр эмиэ бары аҕалан биэрбиттэр араас дьикти үчүгэй оҥоһуулаах ручкалар, онон кинилэргэ эмиэ махталбыт муҥура суох. Сылтан сыл айымньылаах үлэ кэлликтиибэ саҥаттан саҥа кирбиилэри киллэрэргэ ылсан үлэлиир. Ол курдук редакция дьиэтигэр пресс-киин хоһо, төрөөбүт тыл күнүгэр аман өс күрэһэ, нэһилиэнньэ чөл доруобай туруктаах буоларыгар спорт маассабай көрүҥнэри уйан Чыпчаал кубогар оҕолорго футбол күрэҕин тэрийэллэр. Маны таһынан, айылҕаны харыстааһын министиэристибэтин кытта ыкса үлэлэһэн, улуус суруналыыстарыгар ыҥырыы ыытан, айылҕаны ыраастыыр көхтөөх субуотунньуктары тэрийэллэр. Баһылай дьыс этиитин ылынан, улуус киинигэр Маатта үрэх кытылыгар Бэрдьигэстээх скверэ тэриллэн, билигин биир кэрэ көстүүлээх миэстэнэн буолла. Онуттан мин бэйэм эмиэ оттон бу идэҕэ, бу дьарыкка бэйэм оҕолорбун, уолбун уонна кыыспын сыһыарбыппыттан холобура билигин бэйэм астынабын. Ол курдук бу мин кыыһым билигин редактордыы сылдьар. Онуттан бу үлэ күүһэ хаһыат маннык уустук кэмҥэ саҥаны олоххо киллэриигэ интернет ситимигэр иҥинигэр уоннаттан ааҕааччыларын сүтэрбэккэ урукку таһымыгар тутан турара холобура бу уонна Саха сиригэр нэһилиэнньэтигэр таһаардахха хас эмэ сылларга бастыҥ миэстэни тутан турара бу улахан ситиһии уонна оттон улахан элбэх коллектив улахан үлэтиттэн таххар диэн мин этэбин. Уолум Вячеслав Васильевич эмиэ бу хаһыакка ыһыстан бу үлэни-хамнаһы, спорду, туох баар улууска баар үлэни-хамнаһы барытын сырдатыһа сылдьар. Ити эмиэ сүрдээх оттон үчүгэй диэн мин бэйэм бэлиэтиибин. Баһылай Дьыс айымньылаах үлэтин саҕалыаҕыттан бэриниилээх ааҕааччытынан хас биирдии үлэтин түмэн учуоттаан, хомуурунньук гынан тиспит киһитинэн холоонноох доҕоро, олоҕун аргыһа Елена Егоровна буолар. Сүбэ, өйөбүл буолар күндү киһитэ айымньылаах үлэтин иккис ыйынньыгын бу күннэргэ түмэр түбүгэр сылдьар. Мин кэргэним үлэтигэр оттон суруйар буолуоҕуттан көмөлөһөбүн, ыстатыйаларын наар суруйдаҕына бу хайдаҕый, сөпкө барыыһы дуу, туох көнүөһүнүй дуу диэн ыйытааччы, көрдөрөөччү. Кинигэлэрин даҕаны оттон бүтэһик ааҕыытын ааҕааччыбын. Онно иһин туохтуур алҕастары туохтара иһин улахан туохтары булбут түбэлтэлэрдээхпин. Олох бэчээккэ барыан иннинээҕини. Уонна то ыстатыйаларын 69 сылтан мунньан подшипкалаан бу бу сылга дылы папка оҥорон бу тиһэн килиэйдээн тиһэн иһэбит. Уонна тоол подшипкаларыттан сүрдээх наадалаахтар. Холобура момент наада буолар түгэн кэллэҕинэ холобура мантан хас сыллаахха бэчээттэммитин билэбит уонна оттон мантан көрдөөн булан ылабыт. Онтон бу туохтааммыт түмэммит бу 15 сыллаахха библиографическай ыйынньык оҥотторбуппут. Оттон библиотекалар көмөлөөн, оттон бүтэһигин туоҕан редакциялаан оҥорбуттар уонна бу билигин бу онто салгыытын оҥоро сылдьабыт. Бу ыйынньыкка киирбитинэн 1600 ыстатыйалаах уонна оттон элбэх кинигэлэрэ уонна били атын хаһыакка тахсыбыт ыстатыйаларын кытта холбоон бу барыта 2170 ыстатыйа. Баһылай дьыс билигин сынньалаҥҥа да олордор, суруйар, үөрэтэр дьарыгын ыһыктыбакка, улууска ситиһиилээх таһаарыылаах үлэлээх бэлиэ дьон туһунан кинигэ суруйан үйэтитэр. Ону таһынан кэлиҥҥи сылларга төрүччү үөрэтиитинэн утумнаахтык дьарыктанар. Сааһыран бараммын, элбэх ото ити кинигэни таһааран бараммын, билигин төрөппүттэрим туһунан кинигэ бэлэмнии сылдьабын. Ийэм быллаана бэйэтэ Атамай нэһилиэгиттэн төрүттээх, аҕам Солоҕон нэһилиэгэ. Онон кинилэр урууларын, аймахтарын туһунан бэйэм ыччаттарбар кинигэ суруйан хааллараары билигин онно үлэлэһэ сылдьабыт уонна оттон ахтыы хомуйабыт. Ону мин хаамай хомойорум диэн бу бэйэм эдэр эрдэхпинэ дьонум туһунан тугу даҕаны ыйыталаһан суруйан хаалларбатаҕым наһаа хомолтолоох эбит диэн мин этиэхпин баҕарабын. Уонна оттон билиҥҥи ыччаттар иҥин бу суруйар үлэнэн дьарыктаныан баҕалаахтар олох бэйэҕэ төрөппүттэргит туһунан хайаан даҕаны эрдэ кинилэр баар эрдэхтэринэ суруйа сатыыргытыгар сүбэлиибин. Билигин буоллаҕына мин ол инники ылбатахпын, ол иһин буолла билигин аҥардас архыып докумуоннарын хасыһаммын дьонум хайдах-туох үлэлээбиттэрин уонна кинини кинилэри билэр дьоннор ахтыыларынан эрэ бу кинигэҕэ киллэрэ сатыыбын диэн. Оннук онуттан мин билигин бу ордук аттар сааһыран баран уонна кэнники күүстээх үлэттэн туораан бараммын хайдах дьоммор-сэргэбэр көмөлөһөр туһугар төрүччү оҥоруунан дьарыктанабын. Төрүччү диэн оттон биһиэхэ биһи ыччаттарбытыгар кинилэр силистэрэ мутуктара буолар. Онон хайаан даҕаны ону ыччаттар кимтэн кииннээхтэрин, хантан хааннаахтарын билиэхтээхтэр, онон дьарыктаныахтаахтар диэн бу Горнай улууһун аҕа уустарыттан билигин сэттэ аҕа ууһун төрүччүлэрин оҥордум. Баһылай Дьыыс үс оҕо амарах аҕата, элбэх сиэн, хос сиэн эһээтэ. Оҕолорун үөрэхтээн, үлэһит оҥортоон, аҕа бастыҥа. Оҕордохпутуттан онтон биһини болоххо бэлэмнээх буоларга үөрэтэн, такайан күн бүгүҥҥэ диэри аҕаллаҕа диэтим биһиги билиҥҥи олох ол иһин оттон кини иитиитинэн төрөппүттэрбит ийэм аҕам иитиилэринэн олоххо эрэллээхпит оттон биһи аҕабынан айылҕаҕа ордук бииргэ сылдьабыт булка эр киһи саха киһитин сиэринэн бултуур алтыыр ол иһин оттон булка сыстан улааппыппыт улааппытым мин биир бэйэм үүтээннээхпит бэйэбит. Ону айылҕаны харыстыырга, сиэри-туому тутуһарга барытыгар үөрэтэн үөрэппитэ. Билигин бу сайынын оҕону үлэҕэ иитиигэ уонна биир улахан болҕомтону уурар, билигин даҕаны уурар. Мантан чугас бу биирдэстээхтэ Өлөҥнөөх диэн алааспытыгар бу оҕолор бары кыра эрдэхтэриттэн окко сылдьан кэлбиттэрэ. Аны туран тугунан мээнэ техниканан иин охсубат, илии хотуурун өрө тутан кэлбитэ. Күүлэй күрэхтэһиилэригэр элбэхтэ кыттыбыппыт. Аны эмиэ улуус эмиэ чемпиона Күүлэйгэ республика эмиэ ситиһиилээхтик кыттыбыта. Анал номинация хаһаайыннара ол иһин биһигини кыра эрдэхпититтэн бэйэтин эмиэ курдук кыра эрдэҕиттэн үлэни өрө тутан кэлбитэ. Биһи аҕабыт онтон бу оҕол үс оҕото бары үөрэхтээх, үлэһит буолалларыгар ото хаамый улахан сүҥкэн кылааттаах киһибит буолар. Кини биһигини барыбытын кыра эрдэҕиттэн бэйэтин холобурунан, ийэбинээн бэйэтин үтүө сыһыаннарынан, сүбэлэринэн бу хайаан да үөрэхтээх, үлэлээх буолуохтааххыт диэн куруук этэллэрэ. Мин улахан убайбынаан Вячеславтыын бу аҕабыт отут отуттан тахса сыл үлэлээбит Горнайдааҕы Үлэ күүһэ хаһыат редакциятыгар эмиэ оттон кини туйаҕын хатаран, үлэтин салҕаан, үлэлии-хамсыы сылдьарбынан, убайым эмиэ үлэлии-хамсыы сылдьарынан киэн туттабыт. Онон биһиги аҕабытыгар махталбыт муҥура суох, кини билигин кини билигин даҕаны биһиэхэ өрүү күүс-көмө, сүбэ-ама буолар киһибит. Онон бу кини ыыппыт үлэтэ салҕанар. Баһылай Дьыс Алексеев бэйэтин олоҕун, үлэтин биир ситимҥэ холбоон, Саха сирин суруналыыстыкатыгар умнуллубат суолу хаалларбыт дьоһуннаах киһи. Кини сытыы бөрүөтэ, салайар сатабыла уонна төрөөбүт дойдутугар бэриниилээх буолуута кэнэҕэски ыччакка холобур буолуоҕа.